extremo, una situación injusta que se venía gestionando desde los tiempos de la conquista española. Caminando hacia la paz, chicos desfasados que recorren esta faz destrozados. En su afán llegar por más disfrazado, entre textos y palabras, va por un sendero a galaxias más lejanas, escuchando un falla acostadito en su cama, ideas enredadas, pinturas sagradas, matices o barnices, cicatrices y pijamas, adivinando siempre el azar de mi destino, mientras camino como unas historias llegan a mi oído y sin amigos envejeces no hay sorpresa. La soledad es lo que hay ahí, la moraleja. Con su mente tiene tratos especiales. A sus musas las colocan pedestales espaciales, surreales. La belleza de sus mares, la marea lleva adrede a sus mentes en pañales. ¿Quién sabe? Porque ahora solo somos mentes crecientes, cuerpos fluorescentes, empresas fluorescentes. Ya.